Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Amama bwerani, bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale mtumiki wanu believer lero pa 26 June 2023, subtopic mikangano pa mtundu. Mwana Mulungu, tinasowana masiku yawa kona la munda. Mulungu waripambanitsa believer, tagonjetsa and tapambana. Zomba Jali, mudzi muja mwa Masala. Ndi Masalawa alipo awiri kumeneko, ndi pali Masala wa Chilomwe ndi Masala wa Achewa. Ndetidali kwa Achewako, madzi akumeneko believer mchere mchere. Wotilangiza nkutuza kuti mukamasamba madzi awa musathire kumutu ndi sopo, ndiye kuti mutu mumutuwa kwambiri. Ndeti napempherera madziwo, kuthira sopo kumutu kosati kamodzi koma kawiri, koma usatuwa. Mulungu uyuyu, mwana Mulungu, tikamanena kuti tili kona la munda, ndimanena nthawi zonse kuti mkonali ntchito nzosiyana, and mbali ina timakhala tikugwesa, kwina kuti makhala tikudzala, kwina kumakhala tikupalira. And inu amene mmapita kumunda mukudziwa kumunda kwina kumakhala chitedze, dzoyabwayabwa tilonse. Mwana Mulungu, umapita katumikira kwina kakumana nadzo nsikidzi, udzudzu, udzudzu, mdzudzu nkumakulumani kwambiri. Uko ndiye kunali udzudzu kwa Masala. Atumiki anzanga ena mkono onse udzisungu udzudzu. Haleluya! Nimangumulemekeza mbuya watu ni mamendulo awa, nyota zakumwamba, akorona awa. Haleluya. Zomba, tiyamike Ambuye. Inu amene munabwera, ena kuchokera ku Mulanje ndikubwera kudzakhala limodzi pa msonkhano umenewu, ena kuchokera ku Phalombe anabwera kudzakhala limodzi pa msonkhano umenewu, ena kuchokera mtawuni ija ya Zomba anabwera kudzakhala limodzi nkudzapenyana maso ndi maso, phaphapha, ena amati gagaga. And tadalitsika, talimbikitsika kwambiri kuzomba. Inu apa Mkate wa Moyo amene munabwera, mwatilandira ndi manja awiri. Ambuye apitirize kuyima nanu, apitirize kukudalitsani, akukwezeni chifukwa cha nthawi imene tinali limodzi, ena kuyamba limodzi kuyambira Friday mpaka na kulekana Sunday. Nchodula ichi komanso nchaulemerero. Wiki inoyo believer sitikupuma, tikukwera dera lija la Nsanje, Chidedi, malire ni Mozambiki. Tini msonkhano wa chinyamata kumeneko, sitikupuma. And wiki ya mawa, tikuti wiki ya mawa sikale pa 5, wiki ya mawa ndiye kuti South Africa. Takonzekerani. Fire, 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 fire. Ati kodi mudzafikira kuti kuno ku South Africa? Tubwera kumeneko, Mpumalanga, get ready, Joburg, Port Elizabeth, maso ndi maso, papapa. Believer, tinasiyana pano sabata yatha, timanena kuti ubwino wakuyenda chokwera. Dziko langa kwadzadza ambiri amene mayendedwe awo ngotsikira. Ndi sabata yatha Mulungu anatilimbikitsa, pali ubwino tikamayenda ife chokwera. Abrahamu anachoka ku Igupti ulendo wokwera, ulendo wopita ku mtunda. Ndi chapter number 13 chunena kuti Mulungu adachulukitsa zinthu zace, Mulungu adachulukitsa ng'ombe, Mulungu adachulukitsa mbuzi zake. Believer, kuntunda zinthu zimachuluka. Kuntundako anthu amakolola kwambiri. Kuntundako, kuntundako, kuntundako ngakhale malonda kumayenda kuntundako. Kuntundako anthu utukuka. Nde Mulungu anatilankhula, mwana Mulungu, tikamanena kuti tikuyenda chokwera mmoyo wa uzimu, ndekuti machitidwe athu akukwera. Kumkonda Mulungu kwathu kukhale kokwera koposa dzulo lathu. Kupembedzera kwathu, ngati tinkapembedzera pa tsiku kamodzi, tamba nikupembedzera kawiri, tamba nikupembedzera kararu. Ngati munkasala kudya pa wiki kamodzi, taonjezerani kakhale kawiri. Ngati munkasala kudya pa mwezi kamodzi, taonjezerani kakhale kawiri. Kumeneko ndiye timati kuyenda mokwera. Believer, ena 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 kujomba kutchalichi kwambiri. Ndimati ndikupempheni, tayendani chokwera, musamajombe, mukhale odalirika pa ministry yanu, Ena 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 zakhomisa mapereka. Kodi simungayende chokwera? Simungampase Mulungu zake? Mzimu umenewu wakudya zonsewu udzakulekani liti? Chilichonse mukangopasidwa, chonse mumaputira, chonse kutafuna. Mzimu wodya zonse umasaukitsa. Kodi simungayende chokwera nkuyamba kupereka nawo chachikhumi? Ena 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 pachaka paja nkapereka kawiri. Mwezi wina sapereka, pasagogo awo, mwezi wina basi akapereka, kapereka chakhumi chawo, kenako basi mabhajeti ako tikuchiumbutsa. Idzidzi dzaonesa ulendo wenda motsika kwambiri. Ndimati lisekhwerere, believer, tamvera, tayenda chokwera. Pereka chachikhumi chako mwezi ndi mwezi, kuyenda chokwera. Ena nkapereka koma mochita kupungula, chinzimu cha Ananiya ndi Safira. Chakhumi chimene adanena kupereka mbaleyi, mlongoyi, ndi 10,000 chifukwa amalandira 100, koma nkapereka 5000, inayi ankaigulira matemba. Ndimati nlisekhwerere, tayenda ni chokwera. Ya Mulungu mumpase Mulungu 10% yake. Ndilankhule ndinu apa ntchito, khulupirikani pa chachikhumi. Zina zimene zachedwa kwambiri chifukwa choyenda motsikira, kusapereka chakhumi. Khulupirikani, khulupirikani za Mulungu, mpaseni Mulungu. Andi onse amene amadya zonse, amene ndi chizimu chokudya zonse, zotsatira zake amakhala maliseche, amakulukutika kwambiri. Simungayende chokwera? Phunzirani kupereka chachikhumi. Simungayende chokwera? Thandizani. Mwina mudeni mwana wamasiye mmodzi amene munkamulipira sukulu, taonjezani awiri, ndiye kuyenda chokwerako. Wonjezerani akhale atatu. Ino amene mwida nawo 10, taonjezerani akhale 15, ndiye kuyenda chokwera. Zimenezi zidzapangisa kuti zinthu zathu zichuluke, zimene zidzapangitsa kuna kuti masomphenya komanso kudzodza kwathu kukhale kokwera, zidziwiso zathu zidzakhala zokwera. And chinsinsi ndikuyenda mokwera. Langizo langa, chitani zinthu kusiyana ndi dzulo lanu, ndikuyenda mokwerako. Kukoma mtima wanu kukhale kuonjezeka onjezekabe, zifundo zanu zikhale zomkiramkira chitsogolo, kupembedzera kwanu kukhale kopitirabe chitsogolo, chisoni chanu chikwerebe kupitabe chitsogolo, changu chanu pa mawu a Mulungu, pa ntchito ya Mulungu, chikwerekwerebe kupita chitsogolo, kama mayimbidwe yanu ankerebe chitsogolo. Ndiye kuyenda mokwera. Lero, believer, Mulungu ayikasomawo pa mtima panga, tikukambirana pa subtopic, mikangano pa mtundu, mikangano, kulumanalumana pa mtundu. Believer, Dziko langa ladzadza ndi anthu amene pa mtundu pawo samamvana. Tiyeni tiwerenge limodzi mawu a Mulungu, Genesis chapter number 13, verse number 7 mpaka na verse number 9. Mawu otsogolera: Abrahamu ndi Loti alekana. Verse number 7: Ndipo panali ndewu, abusa a Abrahamu kudana ndi abusa a Loti, Akanani ndi Aperezi, ndipo anali nkukhala nthawi yomweyo mdzikomo. Ndipo Abrahamu anati kwa Loti, "Tisachite ndewu, ine ndi iwe, abusa anga ndi abusa ako, chifukwa kuti ife ndife abale. Dziko lonse silili pamaso pako kodi? Uleke ulekanetu ndi ine mayo. Ukanka iwe kudzanja lamanzere, ine ndinka kudzanja lamanja; ukanka iwe kudzanja lamanja, ine ndinka kudzanja lamanzere." Believer, mikangano, kuyambana, kulumana zayambika apa, zayambika apa. Abrahamu ndi Loti alekana. And mutu okhauko utionetsera kuti anthu akamalekana pamakhala china chake chachitika. Abrahamu ndi Loti aulekana. Baibulo nena kuti anthu yawawa adalemera kwambiri. Abrahamu adali ndi nkhosa, adali ndi mbuzi, adali ndi ng'ombe zambirimbiri, and adalemba abusa oweta zinthuzo, ozisamalira. Nayenso Loti, chifukwa choyenda ndi wodzozedwayi, nayenso adali mdzinthu. Mwana Mulungu, Loti adali mdzinthu, nayenso adali ng'ombe, nayenso adali ndi mbuzi, ndipo adalembanso antchito osamala zimenezo. Ndiye Baibulo anena kuti padali mikangano pakati pawo, padali ndewu pakati pawo, padali kulumana pakati pawo. Abusa a Abrahamu amakangana ndi abusa a Loti. Abusa a Abrahamu amathidzimulana ndi abusa a Loti. Believer, kudali zigogodo. Believer, kudali kuthidzimulana, kulikitana. Believer, kudali kumenyana pakati pawo, kumango phizi wina chidiso kutupa bwanja ta mbusa wa Abrahamu anthira khofi mbusa wa Loti. Ndekudali wewe yeye yeye leka ikambika ndewu ya fumbi phwi, titi titi, mgwesani basi, mthidzimuleni. Nanga sindi abusa paja? Ngati padali mkaka udali mzigubu, utsegula mkaka uja ndikumu wazira nzake, mthidzimuleni, nyoweseni, menyana. Believer, pamakhalatu ndewu. Awowera zowetwa amamenyana kwambiri, amamenyana kwambiri. And abusa ena amene amaweta ng'ombe ambiri amakhalanso afodya ambiri, achamba, ena oledzera. Kumvesesana kumavuta kwambiri awa antchitowa. Ndiye malemba anena kuti chifukwa chakuti abusa wamakangana, chimene chidachitika, nkhondo imene idakula mpakana pa mabwana awo. Abrahamu ndi Loti sadalinso kukhalisana bwino, chifukwa abusa a Loti amamuwuza kuti, "Abusa, mchimwene wanu, abambo anuwa atipangira zotere." Ndi akamakambirana, chifukwa abusaso Abrahamu amamuwuza Abrahamu kuti, "Abusa mwana wanuyu ndi abusa mwano kwambiri, amatukwana ife komanso kutukwana inu." Believer, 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 chifukwa cha malipoti abodza zowonjezerazi zidapangisa kuti Abrahamu ndi Loti, anthu amene wasayambane. Abrahamu adali wamkulu, Abrahamu adali tate, anayesayesa kuti pakhale ubale, koma Loti sadadzimvese zinthuzi. Loti ankaoneka khumudwa, abusanga akuthidzimulidwa. Loti ankaoneka osamvesa, abusanga sidziuyenda. Loti ankaoneka okhudzidwa chifukwa choti abusanga ankalikitidwa kwambiri. Akuti nthawi imene nkuti Akanani ali mdziko momwemo, ndeuya ankayionera, kuyambana kumeneko ankakuona, makangano amene wankaona, kulimbana kumeneko adakuona. Believer, tikukambana kuti mikangano pa mtundu. Adayambana chifukwa cha nkhosa, adayambana chifukwa chogwira ntchito, adayambana chifukwa cha abusa awo, adayambana chifukwa cha katundu amene Mulungu adawadalitsa, adalekana chifukwa cha kuyambana kwa azibusa. Ndikukamba za azibusa awo oweta mbuziwa. Believer, mzimu uwu ukakula kwambiri pa mtunduwu, anthu samagwirizana. Mikangano, mikangano. Ndimafuna ndifunse inu, mtundu wanu mumagwirizana? Inuyo ndi ankulu wanu mumagwirizana? Inuyo ndi sister wanu mumagwirizana? Ndikukamba ndi inuyo ndi brother wanuja, mumagwirizana? Oyamba kubadwa ndinuyo, enanu inuyo ndinu wachiwiri, enanu ndinu ma last born. Funso anga nkunena kuti mumagwirizana kapena pali mikangano kapena mudayambana? Ndiye ndili mfunso, chidakupangisani kuyambanacho ndi cha ena? Mukafufuza bwinobwino, adayambana chaching'ono kwambiri, abusa awo, antchito awo. Ena muli ndi dziminda dzikuludzikulu, ne mudalembako aganyu nkwasiya kumeneko, nkwapasa chakudya nkumalima kumeneko. Muli bwanji ukasungu? Muli bwanji kuchani ku, ku Ntchisi? Muli bwanji? Muli bwanji ku Mchinji? Minda ya anthu ili kumeneko, ndi antchito okhaokha malumana, aganyu okhaokha malumana, and zotsatira zake mabwananso aulumana. Bwanji ati basi anditengera wantchito wanga, mikangano yayambika, yambani kunyozana. Ah, choka, choka, choka. Ungandichite chani? Ati mpaka na ukangana mabwana. Makobiri ako ndi angati? Uli mamiliyoni angati? Umasungisa kuti ndikuti ndalama zako? Ndi ambalalarirana. Ineyo ndili mabanki onse mmalawi muno. Amalalalira anzake ndi amamba anyozana mabwana. Kagalimoto kako kapansika uchiyang'ane, changa chamathayala mmwamba, changa chamathayala mwamba. Ndekuti akamayiyang'anadi yake nja mmunsi, kuyang'ana nzakeyo chamwamba chimathala chake boti sichingatcherere. Ena dzimakhuluzo pita nadzo kumunda, ukaona famu, ukaona munda dzikuyenda bwanji, pamene wina yake nja mmusi musi mangokhula pansi. Ndi amambalalatirana. Uli ndalama zingati iwe? Eh, umasungisa kuti ndalama zako? Sumangosungisa mbanki nkhwande? Ine zanga nimayika ku National Bank, FDH, Standard, uku kudadzadzo. Ndi uyambalalatirana. Uli mabiliyoni angati? Eh, ungamanditengere olima munda mwanga, ukamanditengere mbusa wanga ondiwerera nkhuku zanga? Yambani unyozana anthu, ndikumalankhula zosakhala bwino. Mikangano pa mtundu, mikangano mabwana okhaokha, kwadzadza mikangano ku dziko, anthu samvetsetsana, mtundu uwulumana, mtundu sidzuyenda. Tamverani, idzidzi zimasokoneza idzi, ana Mulungu, idzidzi zimasaukitsa izi. Ana Mulungu, wina makumana nazo mbonaona nkupita kwa nthawi ife tiona wina wake asauka, wina wake zinthu zake zikutha, wina wake zinthu zake zikusokonekera. Mzimu wa mikangano uwu umasaukitsa, mzimu wa mikangano uwu umaononga chibale. Ena sakuyenderana, kamtundu kena kamangokumana pa maliro, amabwera ku maliroko chifukwa chakuti amachita manyasi. Tabwera ana antani aja, mwana wawo amwalira, amangodziwisana kayimbirana foni ni maliro ikangoyitana, amachita zote foni imene kuyitana mkwachitika maliro. Sapasana moni pa foni, samalankhulana pa foni. Ikayitana foni kungang'ana pa bwanja ta ndi brasa wina asadayankha tu pachitika maliro, chifukwa ngati foni imayitana, imayitana pa maliro. Why? Adayambana, adakangana. Ndimafuna lizakhwerera na Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu, bwerani nonse tiyanjane. Mtundu wanu kambiranani, yambani kuyanjana, yambani kugwirizana, yambani kuyendera limodzi, osamaonana pamaliro pokhapokha ayi. Umangodabwa nthawi ya maliro dzimagalimoto dzikubwerazo banja ti a brasa wake wakutauno, uyu ndi brasa wake amene akukhala kunja ku South Africa, brasa wake waku Australia uja ayinena kuti maliro asayikidwe, andikire. Anthu kumadabwa kumaliro kuja kuchipatala masowa shuga, pabedi pawo panalibe ngakhale sobo. Mati ali ndi m'bale ku America, uyu m'bale wake wina ali ku South Africa. Nzonati inde ndi bwana wamkulu kwambiri pa mzungu, amalandira dzimalandi zochuluka. Emweyo ndi amene anena kuti maliro mukapange imbamu, mundidikire mpaka na masiku 7. Anthu amudikire bwanja kuti maliro akali kumotchale, akudikira m'bale wake akuchokera kunja pamarenda, sankaoneka, adali mkona njala m'baleyi, koma bale ake ali kunja. Mikangano imapangisa wina kufa, so athandizo mikangano. Angati ndikunena nanu summayenderana, moti ananu akumadabwa, Kodi mulibe abale amama?" Zokhudza izi, ana kusowa kolowera nthawi ya holiday, amadabwa ana anzawo, "Tikupita holiday." "Mupita kuti holiday?" "Tikupita ku Nsanje kwa agogo." Ehe. Olo kukutentha, olo nkocha, olo nkotsikira nkumunsi kuchikwa ndi kuNsanje, koma kukakhala ankolo ako amapita ana kumeneko ku holiday. Akamabwera amakhala mmoyo wina. "Tikupita holiday kuMangochi, tikupita kuZomba kwa sisita, tikupita ife kuMzuzu ku holiday." Ndimati ndinene, kodi mtundu wanu dziwenda bwanji? Mudakangana chifukwa cha, ena adayambana chifukwa cha minda, minda yeniyeni makolo atamwalira. Aa, basi wandipunza iwe, ukatenga kumeneku kofewa kwa minofu minofu pa nthaka yabwino, ine wandipasa ukuku kuntunda kwa miyala miyala, mpaka na basi sidzayendera naso. Tikulankhula pakati abolokana. Nimati ndinene, mzimu umene umanyozesa mtundu. Tampani kambirano, tampani yanjana. Mukamalimbane mpakana usalankhwana chifukwa cha nthaka, muganiza bwa eh? Ah, malo amadalaja bwanji omanga chimjumba chako cha mansion wachimangira pakati bwanji? Ukadamanga mbali ija, nanenso dzamange mbali. Musalimbane ndi izi zozizira, ndinu pa ubale. Abrahamu akumuuza Loti, "Tisayambane, tisamachite ndewu, ndife abale. Abusako ndi abusanga asathidzimulane. Iwe ndi ine tisachite lumana palubale pakati pathu. Ndiwe mwana wa mphwanga iwe. Ndikamakuyang'ana iwe ndimaona brasa wanga Halana. Ndikayang'ana iwe ndimaona mchimwene wanga, mzime wathu m'banja lathu la Kisi. Sindikufuna konse ndidzaona misozi pa tsaya lako." Abrahamu afuna chiyanjano pa mwana wake. Abrahamu afuna chiyanjano pa mwana wa mphwake Loti. Abrahamu sakufuna kuyambana. Abrahamu akufuna chiyanjano. Abrahamu akufuna mtendere. "Ndiwe mwana wanga." Mzimu wa mikangano. Ena adayambana chifukwa cha maudindo kutchalichi, mikangano, tchalichi ligwede gwede gwede. Ah, chifukwa chani asankha amenewa kukhala akulu ampingo? Chifukwa chani? Chifukwa chani amakonda kuyenda ndi abusa ndi amene? Ah, chifukwa chani? Mikangano. Kodi ndzokangana nadzo zimenezi? Ah, chifukwa chani akhala kutsogolo lero tchalichi? Wina angofulumira wakhala kutsogolo, malo akhalaja ndakhala 2 weeks pamene paja, iye akakhalapo. Chifukwa chani? Mikangano, mikangano. A intercessor anzanu aja mwamba ana ya Simukulankhula ndi intercessor anzanu. Why? Kutchalichi simukupitakonso, mwayambana chani? Ndikunena ndini. Akuntchito kwanu simukutha kulankhula nawo. Why? Ndinu nesi, koma ndi dokotala wamkuluyo simukulankhulana bwino, mukangana. Mwayambana chani? Bwanji mukulumana? Bwanji mukuchita ndewu? Aphunzitsi ndi headmaster akangana. Mzimu uwu umasokoneza ntchito. Wina sakubweranso, mangodabona, ah, kodi ku standard 3 kwalowedwa? Ali sanabwere, sanabwere, akangana. Mikangano ikakula pamalo, ntchito zimasokonekera. Ndimati ndinene kwa atsogoleri, khalani onga Abrahamu. Ndife abale, tikugwira ntchito malo amodzi. Ndife abale, tikupemphera tchalitchi imodzi. Ndife abale, tili pa gulupu imodzi. Ndife abale, tikugwira ntchito pa mzungu mmodzi. Ndife abale, bambo athu ndi mmodzi. Ndife abale, tidayamwa bere limodzi. Ndife abale, spiritual daddy wathu ndi mmodzi. Ndife abale, musachite lumana, musachite lumana. Dzioneka kuti daddy amakonda iwe. Aulumana, aukangana, pali ndewu pakati pa ma believer, pali ndewu pakati pa kwayala. A choir mistress sakumvana ndi oyimba alto. A choir master asemphana ndi mtsikana wa soprano. Mayambana cha mukadzifufutsa dzadzing'ono kwambiri, ndilize khwerere. Tangokambiranani kuti zonse ziyende bwino. Mzimu wa mikangano, mzimu wokangana, Mukamakangana chifukwa cha ziweto, ziweto. Ena adakangana aneba banja ti nkhuku yanu yanyera kwambiri pa khonde paine, ikamachokoko mukangotsekula imangothamanga kudzangonyera pa khonde pano. Nkhuku yanu mukuoneka ngati mutu wanu sukugwira ngati nkhukuyi. Mukuonekanso ni kumeneko ndinu wopanda ukhondo kwambiri ngati nkhuku zanuzi. Mukamayambana chifukwa choti nkhuku yabibira pa khonde pano, mupemphera. Mbuzi mukazitsegulira, mbuzi zanu zimabwera mbali yakuno, zimabwera mmendo mwawomo muli chani? Muli bibibibi. Zotsatira zake, malo amene ndi asesa bwino, malo anga ndi amaluwa. Mbuzi zanu, mbuzi zanu, mbuzi zanu, mpaka na anthu ayambana. Anthu aulumana chifukwa cha mbuzi, anthu akukangana chifukwa cha nkhuku, anthu ayambana chifukwa mwina kwina kamaweta galu, mbali na kulibe galu, ndi galu amauta kwambiri kuwa wa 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 wa, mpaka nankhani galu anu yakumauwa, sitikugona, mutu wanu sukugwira. Mukamatenga chigalu cho mukangana ndi zimenezi. A bizinesi okhokha mumsika akangana. Bwanji anangofunsa pa ine kudzagula pa iwe? Ndekuti unachita kuti ani kuntuzulira maso kuti aleke zanga zadzagula shopu yako. Ndinayala nsomba zanga, bwanji sadandigule? Bwanji sanagule tomato wanga? Zotsatira pali mikangano. Mafuna ndinene, tiyeni tiyanjane, tisakangane, tisalumane. Ndife abale, tisamenyane. Ndife abale, tisachite ndewu. Ndife abale. Ena mgulira nzake chinyamata china kuti akathedzimule winayo. Ndife abale, tisakangane. Tupita kumwamba, tisalumane. Tili ndi ntchito ife, tisakangane. Tiyeni tiyanjane, tisayambane chifukwa cha abusa athu, tisayambane chifukwa cha mbuzi, tisayambane pa mtundu, tigwirizane. Yesu akubwera pompano pompano, tigwirizane tikalowe paradizo. Bwanji mukanganabe? Mudayambana chifukwa cha Mudakangana chifukwa cha? Ambuye tithandize, Ambuye tithandize. Tisiyane pamene palero. Mzimu waononga zinthu wakuyambanawo, mzimu wa mikangano, anthu sakuyenderana. Ayimbeni foni abale anu, mulankhule nawo. Atate, ndikupemphera mdzina la Yesu, mwana wanuyo ali Tondovilo, kumtundu kwawo sakugwirizana ayi, adayambana, adalumana, sidziuyenda. Apangeni kuti ambe kuyendera limodzi kuti dzina lanu ilemekezeke. Mwa Yesu Khristu era mtima, tiyankhe kuti amen and amen.